Hai mam, obat anak kalau musim pancaroba. Di musim pancaroba kayak gini tuh anak rentan banget sakit kena flu, batuk mam. Ya, sebelum aku kasih obat minum, aku tuh sering banget ngolesin anak aku tuh pakai Yamis Babies ini mam. Dia ini calming cream dengan kandungan eucalyptus oil dan vanilla essential oil, bisa meredakan kolik pada anak serta meredakan flu dan batuk pada anak. Cara pakainya gampang banget, kamu tinggal oleskan pada telapak tangan hingga berminyak, lanjut oleskan pada rongga dada si kecil mam. Jangan lupa pijat dengan halus ya mam, biar si kecil lebih nyaman. Oh iya, Yummy Babies ini aman banget buat bayi dan juga anak-anak, jadi dia nggak bakalan bikin kulit si kecil iritasi. Bisa digosokkan di tangan, kaki, punggung, dan perut. Yuk mam, restock Yummy Babies dari sekarang sebelum si kecil sakitnya makin parah.